Tahukah Anda, permen awalnya bukan camilan, ia adalah obat batuk. Pada abad ke-18, apoteker mencampur herbal dan gula untuk membuat obat batuk lebih enak. Pasien batuk mulu, ya udah, kasih rasa stroberi biar semangat. Tak disangka, pasien malah nagih. Obatnya laku keras, batuknya belum tentu sembuh. Dari situlah lahir permen, obat batuk yang keterusan jadi jajan.